onpe hamu akadong ngakun na hinahulungan jalan na hinasiholan. Halasan ni haku jala tupalhu songo dima masih hamu di bagasan Tuhani hamu aka hahulungan. Hamu evodia do sintike wapoi mahamu asa maksara ni roha di bagasan Tuhani. Uelek-elek madohoto alesun sugos na botok urupi hamu ma nasida. Akan nau mandongani au merukir humokok bagi tanauli kapon si Clement do dongaki saulau na debanari di buku hangolua ni do go nasida. Maglas ni ko hamahamu toktong ni bagasan Tuhani ulaki mamadok. Maglas ni ko hamahamu pabotohon hamu ma habasakon muna tusaluhut halak donok do Tuhani. Unang hoso namu agi aha alai sadok pabotohon hamu matu debata panghiduan muna maghite-hite tangiang do elek-elek magdongan mauliate jala dameni debata nasuburun sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikirin muna di bagasan Kristus Yesus akum di ali akadongan pikiri hamu ma nasa pangarangin nasitong na daulat nitigok na potong na uli na ringgan begion ori sudi na tagoak habuk juon na tau puji-pujian ulau namu mana ginuhon muna na cinalo na binege jala na lida muna diau tungi nonganani debata si pagdamei mahamuna alai takila situtu do haku di bagasan Tuhani ala mangulahi takida ko hamuna sumarihon narikot diau totong do inian ko hamuna alai holan tikina do nasouni dada ala nahurangan nau umbai nahuroki ainung ahu gugon makasonako narong huboto do mapangutik huboto do maglobi-lobian totong do somalau di saluhutna nang busuk nang gapak nang maglobi-lobi nang magnahurang saluhut na do tagbatu bau maghite-hite ibana na magogoyonau alai tahe tengkan do pambain munai aditigoi hamu do hapok suhoku alai boto hamu halak Pilipi do naswarong dukuni hamu ugian na ubai do ngaku mangitong hebing naro dohot nalau olak ni mula ni pamaritauki di naborati au sian Makedonia adi Tesalonik to peau nunga ditongos samu narikot diau sehali ko di 2 hari dada si leon leoni hului pagbuai do na hujalai naga besingir muna doi alai sadok tuk do diau maglobi-lobi gagiadong suk do diau lungu jalo na tinongos muna mahite sian siepa bolidus uap na khusus mai pelian halayan halomoni debata alai gohani debata kudo nasa narikot dehamu hobak tu hamu raunai diasangaponi di bagasan Kristus Yesus alai hasangopo madi debata amatai godi saling lelingna amin. Prasahat hamu mata biku tu nasana badia di bagasan Kristus Yesus nama nongos tabi do akadongan narap do hodau saluhut na badia manongos tabi hamu alai kumudang ma akan asian bagas ni kesari dinongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus mato timuna.